Hello everyone, kumríksung, namaskar, appíngém PM Vlog channel sokké kasilo kumríksé dung, ngolukké kumsé bottéro yuhidung mane bodai émdak, ruidung aminé ruidung kapé kapé iyén ngo nolum tongkan birakung. Ngosin ikisupénamé ruidung royampopé ngosin ruidung mopai ngoluk babul séba ibol dung, ngoluk babul kakmam ngolu sindung mopai émpila kangkai sirok ngosin sé smritipé YouTube sé video sém légnam légang sé video sém bonai dung, odokké sémpin video bitam na aimam mama odokké nolusin kapoto kapé kapé ruidung iyeji. Mitu tu sama. No hine kunta lagi. Tanu lagbe no, nolu kheti pothare bepar okoma ikka dikka okoli unnoti. Sé gadinam badubo. Hey. Bole finally urung bulum bitobo mane bodai émda bitobo mane sé ngoluk tato, tato bol bak tato su sém agot dokku bai modang. Agot dokku modang. Tato ya din dokku modang. Tato ya ko kolu ngo abu ko no ato ko modang ko modang ko dunga. Ko numori ko guna dunga bulu din dokku modang. Sorpong ko dokku modang. Tuba gede kaipur kikar, napor wu, sorpo wu, kalo wu, numoli wu, mouja wu, mouja do kaku tuba ngolong tuba. Tuba ngo ira de kai kaipur kai bo man, di chapur. Napor wu. Napor wu, odokké sorpo wu. Odokké galo wu. Galo. Odokké numoli wu. Numoli. Odokké mouja wu. Pas wu. Odokké tuba ngoluk bilang sinawi kangu woi wu. Ngoluk édé mili ira do gai gai tani kídí mane. Ngoluk mili kídí do. Mili. Sé ngoluk tato mane dolu so abu yapang na aro seria so abu go do. Sé ngoluk ira do abu yapang na tato. Supak soipur kiyo. Dei, ako ba ngo bírang émnam dé kamao da supak. Supak pen ko usor sikabo. Sikabo. Umol dé usor sikabo. Ogom do. Oro napor wi. Orpo wi. Galo wi. Ngolu tato ké sé 90 bosor ika, tato ké 90 bosor ko ika oi. Ségo do mane abun tani dolu so. Supak soipur kiyo. Soipur koi. Soipur koi. Odokké télé pindom bingap tu télé donam tinam supak ready émna do. Odokké soying soying aiko finally dodubo huyu sé complete to sé attu langkuri dodubo. Odokké silok video sogolo arai dopo.